Chapter mar 14. E dwe mar adek, sana nyithindo ma Israel jotieko wuok ilo ma Egypt, e ndelono wuona ma jobino iye idweth machi Sinai. Ropir jotieko kadho wuok i Refidim, bende jotieko bino bong iloth machi Sinai. Nyo bende jo umere idweth, bende kenyo ama Israel obelo i wang' tib. Nyo Moses okadho malo bong were nyo bende jatolong'ogo wuok i tibo sano wacho. Ama paka ikidho wacho bong ot pa Jacob, bende wachre nyithindo ma Israel. Utieko neno gima atimo, bong jo-Egypt bende paka atinjo win kuom bat pa weng'. Nyo bende akelo win bong an, pama onyo ameno, ka wila yelo duon paran adieri, kod kano koven paran, onyo wila bedo joj manigi sel bong an, malo oki jije, ropir paj je obeda paran. Bende wila bedo bong an paro pa jovas kod nath manol, ne awach ma ilaluwo bong nyithindo ma Israel. Nyo Moses obino, nyo bende olung'o joduong' paji, nyo bende onino i wang' fwang' pajo. Wach meje ma jatotitorigo, jojije joduoko pach, nyo bende jowacho, kis gimoro je ma jatoluwo ama wala timo. Nyo Moses oduoko wach paji bong jat. Nyo jato wacho bong Moses, ne nyaka abino bong in i kota sur, ni ji jonyal winjo sano aluwo gi in, nyo joyiyi bong in saje. Nyo Moses owacho wach paji bong jat. Nyo jato wacho bong Moses, kadhi bong ji, nyo ironyi jo kono ni kod dikini, bende yei jo joluoki nanga pajo. Bende jotekere ndelo mar adek, ropir ndelo mar adek jat kidho bino piny iswat pajije kuom tib Sinai. Bende iripo kito, yak isuor ji, sano iwacho, uripo kadho moth kendo win wuon, ni wiki kadhi malo iye itib, kosa geyo dar mere, kis ng'at moro malageyo tib, ila adieri nekogo. Ongoye chinge moro malageyo tib, to adier ila goyogo gitele, kosa ila thusho iyi ng'atno, kado bedo gwang' kosa nyach kilako. Sano riyor otieko kioko swa, jila bino malo bong itib. Nyo Moses okadho piny wuok itib bong ji, nyo bende oronyo ji, bende joluoko nanga pajo. Nyogo wacho bong ji, tekere win rindelo mar adek, wei win bino, bong mon mo win. Nyo bino bedo kuom ndelo mar adek iyo dikini, ni idonitie pwak kod tao, kod kota sur kuom tib. Nyo duond pariyor okoko swa, ameno ni jije maidotie ibel jokirini. Nyo Moses okelo ji wuok ibel ni joromi gi were, nyo jochungo iyo piny tib. Nyo tib Sinai je idonigi ng'wek kuome, ropir jatoloro kuome imach. Nyo ng'wek moro orolo, paka ng'wek pang'ach. Bende tib je oyengo swa. Nyo sano duond pariyor otieko kioko swa, bende san omedo kiko swa. Moses oluwo, bende were oduoko go gi duonde. Nyo jato bino piny kuom tib Sinai, kuom fwal pa tib. Nyo jato luongo Moses malo, bong i fwal pa tib. Nyo bende Moses okadho malo. Nyo jato wacho bong Moses, kadhi piny imiyi ji osa, weni joture iyi, bong jat ni joneni, nyo ni onek kweth ji wuok jo. Nyo bende yei jovas mabino chiegni bong jat joronyere, we jato ture kuom jo. Nyo Moses owacho bong jat, jikinyal bino malo bong tib Sinai. Ropiri tieko titori wan, sano iwacho, kiti yaki chiegni tib, bende ironyi tib. Nyo jato wacho bongo, kadhi wuoko, kadhi piny, nyo ila bino malo in kod Aaron gi in. To kweri jovas kod ji jowei ture iyi, ni jo bini malo bong jat wego oture kuom jo. Ameno Moses okadho piny bong ji, nyo bende oluwo bong jo.